chothe, nang henlo ne chethe, ranam pen rani me, nang vanlote. Boche nang nang pen sing karong pen so pirthe. Boche nang nang pen sing karong pen so pirthe. Lisi kachingsam alang komatsi chinine. Ajak kinglinlo chenam kanghon amen ir-e. Karju menai amen aphan sera mek pen tok nang. Itum kachetong amo an simbon pule hok nang. Rupha do-an pen kacheprek lason achor pu nang. Nang pen boche sonse angthek lason ahem kim nang. Ne kachonghong mun klovia. Lise nang chusang ajeng, kechamela nang bang arjong. Valo pi athum kengkeng, chetang detla nang bolong. Nang pen ne banghini, kachinghon apirbi kimi. Bebokhet lo itum pini, che-ong nang ne kaisi. Kardom, Karbi Anglong Live kelang atum don. Pini nelitum puthot apor keme chwensi, nelitum Karbi Anglong Live pen un-an ke Karbi Anglong Live kelang atum aphan irui pen ephong, jasemet, artist atum aphan pen satlang ki-un atum academic ahin pen kaprek kaprek ka-field kethek a-osomar atum aphan, riso ejang atum aphan lapen abarim artist atum do-an aphan sitame nelitum un-an ke Karbi Anglong Live kelang atum aphan irui pen ephong nelitum, alanglitum aphan, alanglitum akai alamu aputhak lamthe si ajai meng atum dengbom vangbomlo. Pini abangke episode langdamlo pulote almost 100 ta kechok pu di. Lapen pini nelitum studio along nelitum ta kopai keme. Ilitum Karbi Anglong, langdamlo pulote, ani, Hewali atum punon, Mamuni Beypi atum pet, aphi, anke penang an a-gaps dokoklo. Laso aphi puthot Koreans look, di Asian looks laso arje, isi mane unique Karbi lamarjan along, lun lamarjan along sitame puthot kevangthu ke ilitum kaprek kailo, ilitum kachinghon nei, ilitum anilo. Kiran Ingtipi. Lasi, kardom. Lalo. Lasi alangliphan si pini, apor appointment chohang masi alanglita, anuttin a-life ta, ke busy schedule dodo mati di, alangli sitame busy o, shooting avedet sitame kaprek kaprek alangli sitame lo charli ahin punon, ahem ari kechelang pen chenglok. Ya, lasi alangliphan appointment chohang masi pini apor keme masi alangli apor nangchipilo. Aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live Studio along lapuson lamthe si ajai mek along apor nangchipidun thekpon nangliphan akero pajirlo. Tangte nanglihin pen le intro chipik nang. Kardom, neli men Kiran Ingtipi. Lapen neli nickname ke chini tahai po nanglitum. Kiru po. Oh, Kiru. Kiru mane, piphan lo lake? What is the meaning of Kiru? Ini. Pine lo. Tau lo. Ha? Nickname hai. Pine hem Kiru. Ta kali. Neke ekdom pine murti surti Kiru rurai titi mane Kiru. Kali la, lo, mane ini lason nickname lason ini hai. Kiran puke, Hindi pen abangke Rosni. Di mi, mane miakar puta kali. Atur. Rosni, atur, non son son itum aphan na halogen a-light nangpatur. Oh. Kiran laso aphansi pupu. Anke, sarpi sarbura. Neli pa amen abangke Lotika Teronpi lapen neli po abangke Ratan Ingti. Nelitum asong jir asopi bina pulo si. Lalo. Amplat ke Teron asong. Oh, kalang lo. Oh, ante, akesar ke dolang? Akesar ke avelo, bihek angko pen lo, chevoi jui pen the, keso pen ma. Oh, acha, acha. Ke pai ke? Nepei abangke dolang, la abangke kene ashram alongsi klembom he. Girl hostel a-warden nepei abangke. Oh, acha, acha, acha. Te kesar chevoidet pen ke hem ke nanglitum loksi struggle sono di? La kosonlo mane neli po abangke bang akhei pojat he. Abangke aphisi akur kedun pojat nelitum abangke he. Ma la nepei atum pen mane dak neliphi atum hem nangkejui pu ajat he. Amat suhut amatsi ne bap abang chevoi juilo mati nelipo abang. Oh. Amat ke dak Karbi Anglong dokoklo, nephi nephu atum along he. Nephi nephu atum ai nangpadam longle pu ajatlo he. Acha, acha. Lapu nelipo abang avedetlo mati. Amat ke daksi do nangji pu amat dak dokoklo. Te la epei keklemdun ashram ke aphuthak nangthan ta kopilo tame ahormu ma pilo concept ke? A concept mane non la keduk kelak la pacharli un-e lahai atum do do. Underprivileged children atum aphan. Lahai osomar hemi atum. Jangri osomar atum. Oh. Lahai atum aphansi kebipon pu ajat he hadak abang ke. Oh, acha, acha. Kecho kejun kedo lahai akejoilo. Oh, kejoilo di? Oh. Oh. Kopulo la ho? Bokajan matlo, Bokajan ward number 1 lo. Oh, acha, acha. Ashram, Dayanand Sevashram Sangh pu adim amen ke he. Oh, acha, acha, acha. Anke schooling na pen lo? Schooling neli hadak pen matlo. Ko, ko. DVN. Acha. Bokajan along mat. Acha. Neli pei hadak si klem mati amat schooling ta hadak pensi klemphit pu ajat. Neli ta lo, neli bong ta lo netum e. Acha. Neli cousin atum anta hadak pensi hedi schooling ke ke-onglo. La ne-ong atum. Koson lo ante hadak ke kaita cement aduk pensi nangtum ke chinglu inglo. Ahut pen ke di la cement aduk nangkeklo ke hedi bora pajo kedam ateng lo. Lok pup po iphu ipe ri hai ta he. Anke ajo ke ar-e do mati di pe ri he. Arthat ham titi. Bang bang chethan than la ting hem anta ekdom double coated mane painted ason lo. Arthat pikpik lo. Arthat. Anke gari ta jongsi jo pangthang bikok. Ajat je Next arni ke arthat ham jalo ajat son ta. Hong ke dosi dono. Koson lo do mesen ma environment laso ateng pote. Ultimately air pollution, air pollution lo. Do me mane dove hem lo mati di. Oh. Nelitum anke bai dundetlo he. Te matric ke kona pen lo? Hadak pen lo lata. Hadak pen lo. Bokajan, la DVN pine pen lo. Ekdom mane bang tam nangparju pre a result ma mate average. Average lo. La-an kethek kiri le te kali le te. Oh. Ante sibling ke nangtum? Neli bong inut do pinso so. Te alang ke koson lo mane? Non kopilo charlibom mane kopine job klembom? Job mane non man ke lapu ini lapu keklemji aphan he. Apply dunbom lason lo. Oh, ante koson lo bonding nanglitum as a childhood memories? Chibong. Puhui pen chethengpik ma? Choi pini chingsek dak lahai ta dun lo. Remote kachithi pupo. Oh. Kecho ahormu chithi pu ta. Te nanglitum angbong pen ma lo sedeng nai ke? Aning keme nai pen kesedeng nai? Kesedeng ke ni. Obviously. Bang bang dum ta ke pu tangdetlo. Chethan pre lo ke. Kesedeng neli bong aning dingpik an lake. Oh, konat lo chedun ke la alangli ke? Pupu nan ma, ma pai nan lo? Ala, a character, mane amonit attitude kedo. Character nepei ta sedeng hoi kedo. Nepei along ta kali, nepo along ta kali lake. Mane di chingkemepik do joi jalo. Acha, acha. Bang pini akejunu pu pusitame di aning chepa-oi thek lason jalo jo. Oh, mane bang emotional lo, oh, sentimental person bo pu mati. Ako bang aphan ingki haihe, ingki thekthe, chingki thekthe son jat hala bang ke. Arji koson lo nangtum chingmi similarity do ma? Do, same lo. Same. Iso chot lo. Oh, nangliphan ke, nangli so pen ta isi unique, isi identity. Lalo neso abang ke bokroi. Dracula. Neso bai son mati di hala abang ke chikeng lep jat. Aso dam me-o. Oh, oh. Ta lason aso ta unique do. Oh. Penang penang atum longle. You are also one of the luckiest person. Aber ta do ke hongni. Aber ta lapulo chon. Mane thi-o ke kali nda aso do akangchim. Oh. Extra lo. Vampire. Lake chinglek hani aphan chot de, mami aphan, isi putot alam kali. Mate lata isi God gifted di, iso lason aso kelong atum ta unique alangli, non ta ning dolang. Alangli lamarjan keklang pen, laso lamarjan non ta ning dolang. Rumal le klup. Kopi menda alun tu menda. Nanghenlo ne pirthe. Oh, nanghenlo ne pirthe, nanghenlo ne chethe. Pu alun, lahelo ma kechengsi. Oh, lahelo. Non ta ning dolang. Anke laso album release det pen. Anke anuttin ta comments bong langlo. Aso langme ai, aso langme ai. Korean aso ta. Aso pen lo ke famous ike puji pute. Oh. La neso ajoine si nangkelang kangtung saide lo mati anuttin ta. Obviously, oh, oh. So you credit goes to the your aso. Yes. Oh. Apart from the hobbies ke kopi pilo, hem dolo te kopi pilo ning hang ke? Mane tun kedang. Oh, tun dang na thek ma. Kangmoi kalang dang. Thek ke kali dak. Emena re chereng chit aphan. Oh. An tun thek. Oh. Kamoi ta tun thek. Ore wah. Hanse Rong aphan ke? Thek. Ante dhorok non son son pai jongsi phak chungtung mung tha pulote. Neli hem bai phak ok choche. Oh. Bang kethom ta choche pajat he. Oh, by the way, religion ke kopilo nanglitum abang ke? Honghari lo. Honghari, seta min phak abang ke la ashram pine dokok masi. Mane neba abang ke di Brahmin pinang mati. Oh, masi. Amat so masi halaso pen aphrang mat masi cho vang uden masi. Aphrang bai ok ta choche anke chitonte de titi lo mati. Te kijui pini ke ninghang. Lake upai lo bo. Oh. Kijui ke. Te nangli komantu ningkan si mobile nam chenglo? Matric pass pen ko tong mobile add on, oh. Pass add ne kine HS charli bom ahut lo. Oh, komat lo nang nampi ke? Kenam kali ne ong a-mobile. Oh. Neli ong a-phone he. Chahang le? Kali hem bikok titi mati. Oh. Ki-use chong hu game pathu le. La Nokia Snake game. Oh, halaso mobile. Oh, payang jinso. Oh, Snake game lo. Oh, lake mobile na non nangpilok tu ni. Kine bang kali isi bang do do mati Nokia thechet bang koson ong pu pune model bai chini. Oh, chinilo, chinilo. Coloring hoi. Jot he. Oh, Snake klak klak pu he. Oh. Labang lo. Laso Nokia, oh. Oh, mesen laso mobile ke. Ladak Snake game bang pathu mechet. Oh, nge lason pathudun, pathudun masing ke. A-phone bang en longpop lo. Neli ong bang akimi chinam lo mati. Oh, en anu pai pulo. Pupe, en de jalo. Aong ingke jengko si nangli ke. Akimi chinam lo, en det lo, lapu en bom, en bom mat. En det khayang lo? Oh. Just sala. Pahinu pin an. Ante hem ke koson lo, mane, nangtum bang thom angbong ke. Kasedeng nai ma lo, mane, strict, restricted ke. Epei lo ma, ma nangli. Te nangli ke, mane, epei a-rule ta klemdet, epo rule ta klemdet lo hem ke. Oh. Oh, hem ke epei bang ke hala ashram along si klem mati di la. Hadak si dam, do dam nang. Hadak si padokok jat lo mati. Amat neli bong pen neli banghini vet lo mati hem do ke. Amat sing ke ni lo hem bang ke. Oh, richo pi lo. Oh. Koson lo rong environment ke ante nangtum arong nangchethan ta. Sot richo pu yang. Oh, sot richo. Oh, so, amen na jumepik. Akimi lang arong he. Almost karjulong adeng 500 sose house chikimelo pusi arjulong. Lason. Oh, te koson lo environment me lang koson sorkar pen pine dolo ma hapu nangtum arong? La me chot lo, current he la chot lo. Tovar ke, tovar mepik pusi arjulong. Tovar ke hedi. Oh. Nijirpi jirpo atum le vang pusitame hedi tovar chibonai melo, chisemar melo. Oh. Nangpuset anlo tovar ke heno ong he. Oh, paya. La rong neli hem nangkelut atovar angden he kaheno bai lapu-an bai mesen he. La hem nangkele pu nangkesui tovar abang he. Oh. Heno chet. Oh, lalo la. Ante college ke konat lo? College ke admission? Pranab lo. Oh. Pranab Jubilee College. Bokajan matlo la ta. Acha, hadak si. Oh. Anke ilitum nangli kai la mu butang delo pon ason ason di. Apart from hobbies di, anke non abang ke ilitum career aputhak le, jasemet artist line aputhak le chethan nang. Kosonsi laso project, mane komatsi nangliphan, konatsi nangliphan nangtheklonglo pen komatsi nangrunglo? Ma aphrang pen nangli ning hang-o yan ma? Ning hang he, lahai ahin athu ke di, neli dunji pu matha ta mathathe. Mane, la Jibon Teron pu do mati ke hai, oh, chini ke, ke, chini, chini. Alangliphan ke choro vek nangji. Lalo. Di. Alangli nang contact jatlo he neliphan he. Konatsi alangli nangliphan nangtheklonglo? Facebook along photo si theklonglo mati. Oh. Photo theklonglo, amat nang contact jatlo, mane music video non lom semar bom, apor doji ma, jatlo he. Oh, la Messenger along he? Facebook along. Amat nang nangli koson lo? Amat ke neke la-an lasut ke arta do-olang puta kali mati, anke phone use puta apor pen chotlang mati. Mane ashram along pusitame neli pai klem puta asupi tangnak o puke chokchedeji mati. Oh. Anke aru lateng ke dodo nangkok mati. Lalo, lalo. Phone a-use long-o-e apor pen. Anke class damjui ahut phone a-use longle mati. Amat ke nang contact lo, chingki lo, anke hem along arjulo. Hem along abang ke kroikre pusi. Laso ahin athu ke dun nangne pulo, amat ke neli bong abang he. La bai klem noi, try dun noi, ajat ta try nangji, palam lo jo. Acha, acha. Ikai along ke chomat lap nangji kali mati. Ahok lo. Anke neli ong akibi si, anke neli pinu abang he. Latum abang kethom abang ke try dun noi pu jatlo. Acha, acha. Amat. Konat nanglo location he? Location dak Diphu amat. Diphu amat. Oh, ma lo nangkangthum ke? Train pen. Bus pen ke tovar henopik mati aphrang ke aphrang la, ke, oh. Manja pen la komantu ningkan mo laso album? 2019. 2019, mate, oh, 2025, almost 1 year po la ho? 6 po bo. 6 years odi. 6 years aphrangsi kengkam si jordunlo. Lapen laso aphi kosonlo, rat a-feedback, nangli nahok le dam, same nangliphan nangchinilo ma sot pen? Kecheng pensi nangchini abang ke onglo. Oi. Kecheng pensi. La album akimi ekta klanglo mati. Laso ahut pensi mane sob atum ta nangrung-o jatlo he. Acha, ako acha. Klangthu nang la, nangpaklangthu tha asonlo mati. Acha. Anke la movie si lamphitlo. Laso pen laso Facebook akai. Oh, Facebook akai di. Anke ladak pensi ke journey start lo. Kopilo ante hem asor atum nangpu? Nangliphan ke kecheng ahut ke object mati. Aphi abang ke klemdetlo mati. Anke lason neli ongtum pusitame hongdam ahut pata along pen along adim ke Kiran Ingtipi a-ong anilo pute respect pi dodo mati. Oh. Abang ke kroilo non an abang ke. Kosonlo aphrang akiron? Aphrang akiron ke normal, just cycle vekpo, college dunpo, mate school dunpo, di, bang a-ong a-mobile chonghudunpo. Anke rong jui aling ta, dam aling ta, chini abang ave, di. Ta non akiron ke nangli bus thap ta ke therak ta dokokji. Either mask chethon nangpo, rong aje dun ta mask chethon nangpo. Pulote kopilo difference kethekdam long? Non comfortable o ma life lason, lason tong nangli kar-i ma, mate aphrang life asonsi chedo kangtung? Alse aphrang life si kar-i non abang ke. Non abang ke nani bojar le chana chur ta chelonlelo mate. Di. Mane kedo kedam pada chiri nangkok mati. Oh, lalo, lalo. Aphrang a-life abang si kachar-i pada. Kosonlo, nangliphan rong pini dam te kosonlo? Actress pu tong hangjolo ma mate? Nang kedun hai he. Ne mahang hai o pu. Nang kedun. Na ekdom selfie, ekdom crowded lason dolo ma batai siba? Dolo. Kona program ahutlo? Kecheng si ke ahut ke neli hedi actress ta man melang. Hala ke nelitum Delhi damjatlo, hala neli pai keklem adim along pen he. Acha, acha. Hadak pen damjatlo, abang ke Delhi si dam. Laso ahut shibir dojatlo, abang ke hadak ke pini pekok chingthang abang avelo mati. Nelitum abang ke program dopo alamlo he. Performance dopo ma pini pekok chingthanglo. Ha Delhi? Oh. Oh, acha, abang ke acha. Laso ahut first lo, mane kaprek kaprek along pen amonit atum ta dokok mati. Kevang Ingti he, anke ahem mane Karbi Anglong pen? Kali Hong pen he. Acha, anke acha. Halatum abang ke mane lason apiri chingthang theklongle pin lang. Oh, acha, acha, oh. Laso ahut lo first lason ke crowded ke mane photo nangchituli abang kevang he. Oh, paya. Aman ke celebrity ateng lo hadak si. Ante nana lo kejui dam non an ke, All India? Juije na. Delhi damlo, laso pen neli po ahem he. UP chedam Batahini dolo Gorakhpur. Anke laso pen anvelo. Arunachal malom abang ke juilo. Oh, lalo. Te Karbi Anglong your best location nalo? Neli puji ke, neli hometown, Bokajan. Ne waterfall favorite ke? Abang ke chininedetlo, dam-oi lang ko. Ante la Lamarjan along nangli ke aphrang mena Karbi Lamarjan lang ma langle? Lang ke lang lang, halaso along me YouTube along ke lahai do-o pa ke kali mati. Oh, disc ta ho, pini so. CD pen. Oh, la CD, oh. Weekly market along chonamdunpo, TV pen langpo, black and white TV eh. Oh, acha, acha. Lason chotlo. Oh, halaso ke kopi Lamarjan lo kelang, ma Lamarjan lo kelang? Laso ke neli kelang chengpo ke Bijoy Lekthe he. Oh. Actor he, akhai he. Oh. Laphan lo kelang long chengpo ke. Anke laso pen ke anta amen abang chinine he, halaso along me bihek lang mati. Amen non aphi van abang ke. Oh, lalo. Neli ta shooting lap long he. Oh. Te komat aphan lo inspiration ke halaso pen ke? Mane alang laso arleng pu acting thekser, komat aphan lo ning kachingsam halaso pen? Acting pulo tangte, ini Karbi Anglong actor pulo pute Hewali Teronpi aphan neli puji ke. Oh, actress angbong, ke actor angbong ke? Actor, actress, lason lo. Overall laphan si. Oh, te klem lap longlo ma? Longle lang. Oh. Chetonglo bon batai sinta. Koson lo, chingki chethan? Ingki hai na. Pini bihek pen theklongpo nge isi respect ta do, lason lo mati. Theklonglo ingki hai hedet jatlo he. Non abang ke ingki pon ta theklong te. Selfie ta endunpo. Komat aphan selfie endun longlo ma nangli ning kehang pen? O Sorlingpo pen selfie aning tung ong ba Sorlingpi pen. Son ning hang do ma? Neli ning kehang ke Hewali Teronpi. La hini anchot he. Oh. Selfie entungpik lang. Lang-olon ta mane laphan abang ke ining sampik pu jat he. Kelang pen akachiru lason lok mati hasut pen ma. Bihek angkoi kajinso pu dodo mati. Movie lang pusitame lamarjan langpo, gunda atum tenglo pute chirudunpo tengoi pu jat he. Abang ke laphan abang ke hala sut pensi di ining dokkhak ma he. Laphan si non ana dover pu jat. Ante kosonlo lamarjan, mane, kopi a movie si klem ingtung mane jasemet story he concept abang? Non amat he. Non amat ke neli ke villain si en kangtung. Oh, villain ako. Tokbop, tokbop ya. Oh. Chiteng thekthe si charlidetpo he. Charlidet, tame oh. Villain a-role abang ke klemtungpik la. Oh. La romantic a-scene non ke klem mane heroine a la thengpi arong ke kat abang ke choklo pu ya le. Oh. Kat loilo laso ta. Ante la artist angbong komatlo funny nai nangliphan theknanglo Karbi? Ke funny nai he. Oh. Mane laso monit theklong dang neng tungduk titi dudu mane monit atum. Komat aphanlo nangli? Nangliphan. Nelo. Ne bilang ma. Nelo. Kali kecheng pen nangli nangchepanangrok titi mati. Oh, lalo, lalo. Masi mane nangketheklonglo pulo pute la i-mood si he. Oh. Change phak titi jat he. Ingnek hing jat he. Ante Bollywood an dam ma favorite actor matlo? Actor pulote Shah Rukh Khan. Okay, lake Sabka Dil Mein Basta Hai. Lalo. Actress? Actress pute Kareena Kapoor. Ante Karbi Anglong lunsepo, lunsepi ma aphanlo? Lunsepo pulote akehai Bijoy Lekthe. Obviously. Okay. Okay, sorry. Lunsepi pulote Mermili Rongpipi. Oh, nangtum na. Rongpipi. Oh. Na alangli non natong do neli. Penang an ajak dolo bon, new release album theklongledet si. Neli ijir an shooting longlo. Oh, kopi alun? Artu. Oh, alun koson mengde? Neli lun thek okay kali, lasi a-title nangthan chot po he. Nangli lun thek bo? Lun that he. Ne kelun lo pute audience atum ta kat lapo. Non malom po alun ke he. Ante Bollywood along lamarjan ma, mane, kelun theknei abangpi aphan ma la ning hang? Shreya Ghoshal ma ma la? Lalo. Lalo. Shreya Ghoshal pen Sunidhi Chauhan. Oh. Ante, isi alam hadak nangliphan chethan vorti. Lake thurder pikpik titi pi pulo. Nangli jirpi atum nang nangthan. Phone lo nangne bon akhai non ke, no, ko 9 baji, 9 baji, 9 baji ke call mati le lo, la alangli thurthe lang pu. Ko-an apotlo thurthe, la-an ke thurder epai nangpu pipi ma ya ta. Ajo ke budu dulu ko. Neli pai nang ingchek sedam anlo ajo ke. Oh. Ajo ke ko-an apot pen lo la game pathuji mate laptop pini kelemji mate online. Arni kangsam ke Korean drama langpik mati. Acha. Korean drama langpo. Ke an cho-et ajat etlo pute jirpo jirpi atum pen che-contact po. Arloso atum mai pathuthe mati di. Pinso la pathu atum he. Oh. Che-contact po. Acha, che-call acha. Po ke call line bipo mati. Oh. Conference dolappo da. Oh, paya. Ke nangli bo captain ke? Kali he. Ke pathupo. Pathu chenglo pute ke la battery ik-e tik parat he. Ha. Pathu un tik hem pen inut bak tam longle tik jalo. Mane la bangpho pen he teammate along pen inut bak tam longlo pute ke choklo de pinaplo. Oh, a background pen ta. Nahang mati. Ke mekjang ta prang ahut pusitame he. Mane hala abe dokoklo mati mek kejang der ong mat he. Ini ko normally ko-an apotlo, 2 baji ma 3 baji? Mekjang chede titik ta do do. Oh. Mane 5:30 baji detpo mati, anke la-an apor mekjanglo de thurun elo mati. Neli pai ke tam longpo lake. Oh. Guarantee lo, anke mekjang chede. Oh, paya. Skin problem ave ma? Dolo. Pimples arong cheplangdet di budar julong de. Dolo lake. Pimples kethe the the ke monit atum nangpu setan anlo. Nang mahang ke pi chonghoidetlo popo he. Oh, normally skin che care ko pipi lo mane nangli jongjong abang ke. Nangliphan isi alam nang arjudong. Oh. Penang penung makeup makeup artist aphan ning hong he pu. Mane nang buile, nang buile po aphi ke skin problem det titi pu pu. Lalo alam amen ke. En ele he artist atum aphan ke. Tame nangli pen nang benung aphan accept si pusi arilong. Film nelitum shooting rap per hu nang than than. Mane son dodo mati non neli skin son sensitive pik. Anke lason ajahak atum ke artist atum dodo mati la ahormu hai he non son brush lahai ke skin along ke phodet mati lahai ke ang-i doji. Ke lahai ta non son example le ilitum banghini lo. Acha, acha. Nangliphan use lo ang-i dolo, reng lo. Anke so pen neliphan use phit pote lo mati. Anke makeup arthat o pada non son la pimples akethe active acne kevang ke lahai ke. Lahai pen ako son ne vangdet titi he. Amatsi makeup abang ke chongvaidet jalo. Oh, non ke normally mena si klem klem. Hormu chenam online. Te la hairs aphan ke pini chingjui-o ma? Ingjui-o, la singtip longlo. Pingso pata nangpulo ke chuning long ke. Chingdon ting, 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 oh. Non bai ipaninglo. Oh, kopilo normally use ke mane? Non ke he? Online pen ma, men dak humlok namlok son use det son ya kali bo. Kalang lo non. Khali makeup chotlo online ke. Acha, acha. La non son skincare lahai ke thangta avelo, sabun si ne mahang ke chingmur. Kopi sabun ma kelong he. La long ke cream lahai abang ke Johnson Baby si use. Johnson Baby ya? Opo lage. Use laplo mati hormu he. Anke doctor along chelang damji puta hedi. Dampo, pu kedamji ahut apor chitonte son titi mati. Ko tangka lang na vangji titi mati. Oh, Johnson Baby pute non ke la isi abang he. Johnson Baby use lo. Amat suhut ma imahang kevang abang he. Hala aphrang son akethe kethe kevang son avedetlo. Amat lasi use pinlo non abang ke. Aju mekjang pine laso effect ma, mate koson lo skin ke? Lata do. Lata do. Mekjang der u mati di ke. Oh. Te anerlo ke koson lo, dudu cheplang pli anerlo ke? Anerlo ke anchot det mek kejang lo pute arni kangsam thurpinlo. Oh, paya. Neliphan nang call pute di ajo ta he. 11-12 baji ta nangleji, tame nangdengde. Oh, lake pura busy bo. Mane busy je pusitame aphone he lapu ring bom puta lapu langdingpo, lapu pathupo. Lapu langding chotlo. Ke non la phone hini do mati. Isi along abang ke la call aban aphone mati di, aban a-number si use bom he. Hala ke phone vang puta langding ta thanglam avelo hala dak ke. Oh, acha, non son la akimi number pute dengdelo. Anke di akimi number nangke-call abang dopik. Number kachi-share komat dong kepipi ne chindetlo. Nangjirpo, po, pinso atum nangke-call seret. Opo, opo, oh, jo, jo. Oh. Nangjirpo, nangsi number nangkepi hadak kachetong, po, po. Ili damde pin adim along ta he. Nangtondetpo, hadak si chetongpo, po. Ke ili ta imethang kedam adim me chini mati. Chini tema. Contact number ma aphan si pi ma ke ning Oh, mati. Lalo tema. Block lap titi lasi. Lalo. Ding ta dingdunde ta. Lalo. Risomar atum. Chokche lason ke. Lason ke chokche. Aphrang call ke aphrang phrang nangli message si drop tu. Neli men lason. Neli rong lason. Oni nangliphan important asai do-ik chet, nangli phone nangdengdun-ik tha ba lamthe si chingkilang. Athema alangli ke inut artist lo, inut celebrity lo. Pudamlo pute Karbi Anglong ke ilitum. Artist pu aphan kali ya labang ke he. Mane, sob atum ta privacy alam do. Oh, mati lahai privacy ke. Alam do lalo. Oh, lasi inut so-arlo aphan pulote aphrangsi laso respect abang chipini. Aphrang message drop mo laso aphi nangli call non. Pen direct WhatsApp along video call abang ta, lata chelongle. Chelang ni lapen ako bang aphan ke call ke apor chelang ni. Nangli jongsi jirlo apor call det, adap aphrang call det, pu chelongle isi apor do adap ta. Pen arni kangsam ta isi apor si call nangji. Laso ahormu abang ke, anuttin ta che-maintain si keme alangli alam pu alam chot ta kalilo. Lalo, phone alam abang. iPhone kenam cheng men tu ningkan. Lam ke kar-i onglo ma, mate? Kar-i onglo. Anuttin ta iPhone order mati di. Order, jirpi atum ke, jirpo atum order po. Kar-idunlo. Anke la ahut ke la movie isi anam ke di phone chinamdetlo. Oh. Pu. Hem pen ta he. Chokpo alam lo jo. Mane, acha, nangmethang si chipaduk apot pu jatlo he. Ante lake van cheng anung ve ke laso phone ke sangjoi longlelo bo. Berlotlo bo. Neli bong abang si chirailo. Nangkele cheng ke. Hala abang si ason ason kelang pu jat he. Setting non theklaplo ma iPhone. Normally, penang an atum iPhone ke chenampo. Sitame setting chini 80% ke chini atum si ke-ong. Neli ta chinilap ani kali he, tame la use thekchit an ke he, kedorkar an abang ke thek he. Non ke la iPhone use ong ke kaprek phone ke use ingtungdetlo. Android si use kangtung. Oh. Battery drain dap. Oh. Oh, lalo, lalo. Ke battery la drain pot pulo pute hedi. Oh. Anuttin ta game pathu ong potlo bo pu nangpuji. Acha. Lasi non bai pathu pakok. Non ma ako, sao personal ho nang de charju. Oh. Mane dodun mate anuttin a-dream, sopinso atum ta do, halaso nimsopi ason, mane arje abolon, sele ledai, pen lapuson kethe keding pu sopinso atum ta dodo di. Pen solo atum ta dodo isi dream man hedi. Alangli lason avoreng anghoi donangpo, lason caring donangpo, so respect donangpo, arje lason abolon donangpo. Koson a-type apinso si nangli abang kar-ilo mane as a life partner? Life partner pulote alangli keklem abang ke ajat le klem ta choklo. Chok, chok, chok. Banghini klem rapetpo mati. Future ke. Neliphan abang mane respect nangpi thek nangpo ajat. Family punon. Ako ne decision pusitame hedi alang he. Mane nang respect thek nangpo jo. Ako neli kechokche longpo ta nangkhangdun ta neli ning oi-e. Ako alangphan apudunji. Nangchinghon nangpo. Acha, lapen acha. Respect nangpi thek nangpo. Jongsi nangli abang pinso aphan ke accept lo. Angton pen nangli si lang nangkri pute kopulo, koson apinso lo ke? No. ATM nangpinchongdet pute kopulo? Petrol ikdetlo jo. Jangthu poisa bos nangsentha pulote kopi an lelo, pinso pulote nangli chokha si inut di chobi ponji mate accept ji inut apinso aphan. Iphan nangkerai di, lam thu lam dok pen nangkebujai un abangphu aphan, iphan nangke caring pen chenglok, iphan nang guide pen protect, bodyguard asonsi mane pinso pulote. Lalo. Jongsi alang abang si horjun lungthung. Nalo do, Ajarkin, jarkin. Jarkin, jarkin pulote koson apinso lo ke so. Lasi neli Karbi Anglong Live pen setame, nangli labangso dream project abang ahirjume pajirdunlo. Thank you. Non amat ke, ko pine son kematha do ma, konane project? Non amat ke pu thekthedetlo, offer vangpo mati di. Oh. A-date fix po, ako a-date fix eta, a-date nangkele apor abang ke. Nang contact thuthedet, anke ili contact aphan ili ta kam dokok titi mati. Acha, kaprek contact dun kaprek ta. Long ta. Anke ili charjudun pusitame response ave, lason titi amatsi non abang ke interest pipedetlo. Ante Rangsina Sarpo Award aphuthak longdunlo ma? Son sonni abang. Longdunlo, batai si. Batai si avelang ma? Kosonlo experience ke? Kon masi nangliphan nangthanlo, nangli men ta do-i pu. Doji pu abang ke lasonlo ho. Nelitum Artu movie mati. Oh. Artu la Lamarjan he. Laso Lamarjan abang nomination longdunpo alam lo he. Acha, acha. Ke la akehai Bhai Tingti abang he, oh, director he. Phone nang call lo. Bong, nang ta nomination do nang men. Female actor ahin pen pu alam lo he. Oh. Anke neli Diphu do laso ahut. Anke shooting dobom mati di amatsi chetongdunlo. Anke neli matha abang ke Malin Tissopi ason son along ke compete dun un-e pu alam. Acha, abang he. Laso ke Artu ke na opposite ke ma film lo laso ke? Serdihun. Oh. Anke neli abang ke longdunde pu ajat laso ahut kachimatha ke he. Acha, oh. Neli men ta batai hini ne batai kethom ne lang nangkehang. Oh. Mane ne kali pu ajat lo mati kachitin si he. Hala stage along ma? Oh. Oh. Nijirpi pensi kedun laso ahut he, anke nijirpi ta hem chedamjuilo apor do ma. Anke ne inutvet lo mati di, inutvet si manghu vanglo hadak ke he. Oh, ma stage arlu damlo he. Stage karlu dam abang ta nanghanglo. Oh. First. Hala la host abang he, nanghanglo. Chininedetlo nephan kalima kalang ma, kacharjulong kai ma, mate nesi kahe, oh, pola iman, anglo he. Iman dam lason. Oh, acha, acha. Oh. Ne la Artu along abang ke chepaduk-olo mati. Kelang arat atum pade chinipo. Sandal an ta ave laso ke ikeng kesoso he. La arlong along si kedong lason mati. Hako kalang, ko kalang mati. Artu. Hako Lamarjan mati. Kosonlo la Rangsina Sarpo Trophy penang an akardik di? Oh, ot me, oh, oh. kaprek ason kali laso trophy ke. Penang an atum matha tahai, mane. Langmepik, otmepik. Oh, koson lo stage along dong ke-otdam long cheng, koson lo, how it's feel to be like, I feel si di ingjar phoi ateng. It's like heaven alongsi kedo ateng he, mane lamarjan athu ahin dundetlo pute isi bak award ke te pu ke iman kahiman ke do mati. Do, do, do. Longpoplo mati laso ahut ke he. Oh. Mane hem tong kachethan tong kekolpo ma lapu kedengdunpo ma jirpi jirpo atum aphansi chethanpo ma pajat he. Acha. Lasonlo, laso ba excitement si. Iso ke chinghi hepinlo. No, pilo pai nangpuso ke. Chihok olo latum ta he. Aning aronglo, mane phone call lo mati, ajo latum aphan ke. Ajo la program kejut ke 1 baji ni dolo mati. Kejut penlo, room nangchelelo mati, di call phitlo. Hem ta, long-etlo pajat he, nesi kelong. Jo, ne, laso pi. Oh. Pilo vo chotha dam phitlo ma? Vo kethathe he. Oh. Neli bong abangke mane labangke kecheng pen la lason shooting dolo pute he. Nanglelo pute nani nangpacho ponnon, restaurant along nangponnon pu pu mati. Anke la koson lo bong ke protective hoi ma? Oh, non abangke lasonlo. Aphrang abangke pherepik he, monit aphan he. Ke non abangke lahai monit atum misbehave lahai ta theklonglok titi lo mati, chiponpo he. Non abangke mane non son monit lapu nangpet loklok te ingdoi phin chatlo. Oh, bodyguard. Oh. Oh, good. Lasi lo, ne life partner ta lason nangji pajat he. Oh, lalo, lalo, lalo. Neli bong chinghon ateng. Artist life ke lake retirement ave. Di artist life ke. Akesaru ta jongsi mena ning hang pote role longdunji. Sitame kai along di anuttin ta establishment abang, career abang kenangsot. Pulote nangli jongsi job opportunities abang, pulote, pulo government job, either council job, either contractual job. Klem ning hang, ma mate mena business tong build up, set up lason entrepreneur, lason tong maningtung, ma independent woman lason lifestyle tong mane in future. Job abangke long pute chok he, tame neli abangke mane neli mit la loksi acting ji puya kalilo ba. Oh. Jongsi nani opportunity patikung tut pen long am lok pute lake nong chot la. Oh, lalo. Oh, oh. Job nathu abangke inghong he pajat he. Tema non an an lo charli ke-ong atum puta job klemkle atum ta do, auto solai rong tangho an charli ke-ong pen ado mati. Si job nathu abangke la an arting dunledetlo pajatlo. Long pute ta mesenlo laso interview opportunity pidun long ma? Pute. Neli interview puke itivet lang, air hostess aphan, Guwahati. Oh. Ante la an physique raje bolon. Jongsi interview air hostess mane flight arlu lengkul na nangkluthuplo. Longdunlo. Amat anke tangka lo. Oh. Neli pai novet ke un-edetji mati. Anke alanglitum abangke apor nangpilo nini vet. Ke nini pensi admission lahai abangke he. Nini angbongsi nang admission kuri nangpo pajatlo he. Ke la-an un-edetji mati ili son ke. Oh, koson chi regret ma? Dolo, asap sup ke. Mane neli po ta he. Oh. Laso ahin si neliphan ke mane nangpadunji pajat mati. Neli po amang ta he. Anke neli ta mane paplengji son jatlo mati. Anke la a chance kelong ahut sonsi longdundedetlo mati. Asap sup ke dolo. Lalo, lalo. Te non abangke kosonlo ning kehang abangke? Business pine son? Labai ning hanglo. Business abang emena. Emena independent. Lalo, iti ilitum penang an alam chethan. Non abangke health alam ta sabo chethan na. Kosonlo diet che control ke? Penang an atum ke up down theklong long artist atum aphan. Mane kromthe pangcheng. Neli ta lo ke. Ta nangliphan ke lason nangtheklongle. Kaike ta si kosonlo che maintain. La jasemet nangliphan fan following atum aphan than tha. Mane dudu mati, kopisi kecho si nangli che control lo. Diet ke important pik mati. Kecho means kecho ke neke la choche hala choche pajat ke ave. Ave. Restriction ta ave. Oh. Cho sitame hedi mane non son la neli abangke boil si prefer pajat he. Acha, acha. Boil lahai si kecho. Anke neli bong abangke lake jangthu. Masala nangpo pajat. Acha, acha. Anke neli bong jongsi arnisi nini han ketunlo pate jangthu kecho ongpo mati. Oh. Dolo set an an. Ke boil chopo lason pen anke an abangke cho un-e pajat. Kaprek hong hormu si bisi cho. Anke hong hormu ta cho-o ke un-edet mati. Hong hormu chochompo an chochedet lasonpo mati di. La chimilaidet titi lo amatsi. Oh. Diet nathu abangke la cho-un-edet titi. Ante kosonlo yoga exercise pine ason ta klem ning hang ma? Oh, nangli jirpi atum ke ekdom bang gym keja, gym kedun hangjo ti nangli choi lo. Kedam seta adap kethur. Oh, so adap kethur. Non current nangli bro ma lo, nangli dos? Neli jirpi inut do, nanglitum chinipo, Insta along chetekpon ver titi, nelitum status lahai malom ta theklongji, lalo. Son jirpi angbong ekdom kechetheng den chuchivung son incident dolo ma? Avelang lason. Avelang. School life ta ave ma? Pinso pen chibang. Oh, pinso pen ha? Oh. La abur lo? Karbu kali, kachingdoi jone. Acha, acha, oh, oh. Komat joklu la lake? Lahe. Nephan aning nangkedok pinso. Oh, laso pusi ingdoi longbop lo. Mane same class ma? School ta kaprek lang. Oh. Alang kacharli ke. Mane di school along he. La netum school along vangpo. Narting dirpo. Oh. Oh. Netum school alongsi vangpo. Cycle barak pen ma, mate? Son ta kali. Alang abang school dundepo, netum school alongsi vangpo mati di. Anke la nephan he. Aning nangkedok lason bihek angkoi ne ta bulut o mati ho. Oh, cutie witty. Oh. Cute o mati, ining o bhari bhari po he. Oh, dimple ta doset set. Preity Zinta so. Anke hala sut pensi mane dolo he anke la. Laso joklu abang ekdom narting dir. Mane nephan aning nangkedok pahi paha pu pinso arjulonglo pate hedi. Oh. Chiteng lason titi do. Oh, la-an pin hala abang eh? Wah. Amat anke ne abang ta arnisi ke nening kithi ma he. Sala nang kake mata. Chibhong dotlo. Oh. Amat ke nephansi pilo, pilo, idung vang rok rok dodo mati pina ha. Acha, acha, acha. Oh. Pina, pina ha ba. Ingdoi phit le? Oh. Hala ekdom kong phit le. La-an mai kali he. Pinso ke ajakong do mati. Oh. Non theklong de chingmeng tung tema so lengpo aphan. Ma dolang ma, da lo si dobo sata. Relative no. Oh. Non ke bang do-et lo bo family, family? Avela. Oh, avela. Tomo dopik netum la schooling ahut ke he. Tomo dopik netum mane jirpi abang kethom do Three Idiots pu nangke-ir netum mane. Acha, acha. Oh. School along mane di inut ke neli ong akleng si he. Laso sopi akleng abang lo. Ke inut ke Nagapi do. Nagaland asor ke inut ke ne netum abang kethom same class lo. Mane inut le aphu sote bang kethom ta solap jat he. Oh. Ke school pen lo, hostel si do mati bang kethom ta. Non son ne phu solo mati di. Ne phu solo pate hala ne jirpi banghini lo. Hostel ma? Oh. Oh. La nepei nangdodunde angko lo, laso ashram along he. Daksi charli mati. Acha, acha. Anke ne phu solo pate halatum abang ke school pen he. Enovet dam un-e pupo nangkethondun pupo sangkok. Ke next arni ke rengso dampo jon he. Lason arloso osomar angbong ta lason big fan do ma nangliphan? Nangliphan ning nangkehang ekdom arnivang Messenger along ekdom nangpadisturb ason do do ma arloso angbong ta? Disturb pu-an abang ke ave, anta lason aning nangchingsam lason atum mai kedo kedo he. Do kedo di? Ajak atum abang ke ili chinine atum ta he. Ili aphan nangchini pameme ta he. Nanglang selet ret atum ta do. Oh. Lason ta dolo. Oh, ili ke chinine pinlo. Sitame nanglang selet ret atum ta do. Oh. La ta ison. Lalo, ilitum penang an alam chethanlo di. Lalo. Jasemet ipai aphan pilo nangli ahin pen puji. Labangso platform pen di. Athema ipai ke arnam kereng lo. Lalo. Ipo avedet pen ke ipai loksi nangliphan nangpathi nangpadinglo, nanglitum sibling aphan. Alang ko-an career, ko-an kematha, koson pen kematha, kecholong kejunlong, arnivang kachesong, society inutvet as a widow woman di, hemepi kedo ke lamso kali. Lalo. Society along ke son son alam dopo. Laso angbong sitame as a mother di, alang dedicated lo, mane selfless love, affection, pilo nangli pai aphan puji? Neli pai aphan puji pute choro ri un-e. Mane ko-an alang neli pai ke lo charli ta ave mati, thang ta avelo. Hajira kedun pen loksi nangpathelo nelitum aphan ke. La-an lo. Anta me mane neli paidet kalilo. Neli ong, neli phu, neli phi atum ta nangchinghonpik mati di. Amatsi la-an kesung ret pake kalidetlo he. Anke hostel nangkebikok ta hem dolo pute la neli ong atum laso along ke ahem asor chevanvelang mati. Lason arloso pute hem arkok tha laso nangketoi dokok titi mati. Toite pata ili ta klem nangkok titi mati, arloso atum bihek pen ta lahai ke. Amatsi laso apotsi mane bi-ong lang la-an e kam paklem por kali lason lo mati. Amatsi hostel nangbikoklo. Nelitum aphan mai la-an lo jo nangkanghon. Mane thangna nangpaklemkle pu jat he un-an ke he. Acha, acha, acha. Lasi ahok le pai aphan abang ke ilitum chiru ponvek nangji. Ili pai aphan mai word kan describe pu-an lo jo, la-an lo. Lalo. Lapen non ove kimi atum aphan, just a minute, artist line kevangji, athema so-arlo pulote ilitum society along ke nangli mata chechinilo di. Ilitum a-society, ilitum akhei along, mane, joine aso ingjir atum aphan isi respectfully kachelang, kacheraikom, lason abang ilitum durepik, athema rape pen murder ta penang an dolo. Dak Diphu mata tehang apdak di. Lapen penang an so-arlo atum aphan ke arlo asong do ta mami aphan ke son abop pibup, lason ta penang an atomo ilitum arjudunlok. Lapen social media along so-arlo atum pine reels selamlo, pine pute comments to ke kaita juno di. Kaprek akhei pen kali, mena akhei di. Laso respect abang ilitum ke, ilitum society ke sopinso so-arlo atum ta isi equal pen dam pen di, klem rapet dam rapet, respect mutual lason do pen jongsi klem lapuson ilitum penang an kadure, just a minute non ove di. Lasi alanglitum aphan nangli ahin pen pilo suggestion mate isi lam ning aklong pen ningje kangtung. Neli puji pu abang ke sopinso atum pata arloso atum choklem ning hanghe pulo tangte hedi. La a post share po, screenshot enpo, post thupo titi mati di. Ke-troll alar ke alanglitum message, alanglitum personal message pira. Me mati, Messenger along message pira. Lam thanoi, mane lason kali, lason ichokche pu thanoi. Anta me lason troll phit ke nangne pu jat he. Lason abang mental health aphan kopitong ke-affect ji ne chinine mati. Non son ajahak atum lahai arju un-e, chechak un-e atum ta do. Do, do. Neli lason incident, ilitum Siloni along meyong meyang. Sabo hor, so-arlo atum ke hor jun thekthe tema di. Edhok atum ke hor jun thekthe, jun ke jundunpo aphi ke, aphi ra phar chipurik thedet titi. Anke video endun tap endun phru aphi ke va viral detlo, sopi abang ke kokthat chipidetlo amena aphansi. Lason incident ta ilitum thekdam long. Lalo, laso pen nangli puson. Edhok atum ke mentally strong kali mati di. Lalo. Arloso ta chokchelo tame la pinso abang ta karne ponvek ta arloso aphan matha nangji mati. Matha nangji, lalo. Dak abang ke arloso chokchelo na pinso aphan ta chokche pu pudampo. Tame monit atum ke arloso aphansi puji mati, pi kam lo dun nangji puji. Lalo, non jirpo jirpi pulo pute ining chethe dodo mati, lason e nangvi haiheji pu chemathapo dunjuipo kali mati. Dunjuipo lasonpo to junpo. A limit chechinine atum ta doji, la arta kekom lahai atum ke ko-an tong kejun nangji ne. Jundetpo dak along ke. Lalo, dak ke pinso aphansi ne ke pudam nangji pute pinso aphansi pa-ongchetpo. Dak ke kechokche pute he. Oh, lalo, lalo. Ahok lo ilitum mane chetheklong. Pinso abang la-an, arloso abang aning kachethe pen dunlo, pinso abang la-an e vivedet nangji, pajat he. La-an abang ke. Lalo. Non alom, puthot la isi a topics abang chingki thutdet nang. Sarmar sarbimar kangbo. Non alom to ke lake arnivang a topics asonsi nangmandetlo. Okorjang, risomar okorjang atum ta chepatinsetlo. Kopi a reason lo nangli kethekdam long ateng pute, ilitum society aphan ke nahok thetan he. Lake sarmar atum pu non sitame hedi non son jo. Dak ke kechokche ke hedi pinanso ta chokchelo jo. Mane ahem asor abang arloso non son arloso abang ke attention nangji pulo. Pinso abang ke hem ta reng nangji pupo. Pinso abang ke hem kam klempo. Arloso abang ke non son e lason kali jo. Mane attention nangji lasonpo, kanghon nangji pupo, apor chetonte lahai apot ma pajat he. Anke ajahak atum abang ke asapso apinso abang keplang chepaklangpo, arloso atum ke La lifestyle ke luxury nangji pu jat ke do mati. Do tema. Bang along thekdun longpo ne ta lason longte pu jat do mati. Lalo, lalo. Lapu hala pinso abang, oh, neke suit boot lo po me-olo po. Anke arloso atum abang ke la langle po dunjui. Oh. Lason atum ta do he ajahak atum abang ke. Mane kong-er bikrai ta chetekang bup laso ajat. Selfish ong la-an abang ke pu jat. Arloso atum abang ta. Lalo, lalo. Lasi lahai ta ilitum society along penang an ilitum kaike mata kethekdam long lasi lahai topic si ilitum chingki than, kaike ta isi awareness pipon nangkoklo. Lasi. Lake hedi social media ponlo puji pute. La Facebook popo non ason emethang hem along chelangle po bang aphan langdun rong pu jat he. Dak lake chokche ke. Oh. Emethang hem along ke kopi tong klembom ne, kopi tong kesung ne, lahai chelangle po he. Ne piso kopi tong kar-i ne chelangle po non ason bang aphan langdun rong. O so arloso kemepik popo laphan kelangdam loklok. Anke laphan ison tangho popo dak comment pidun rong, troll dun rong, lahai titi ponlo. Oh. Lahai neglect ong ponlo he. Pisi ke. Lalo, lalo, lalo. Neli matha dam ateng ke he. Opinion kaprek mati anuttin si. Lalo, lalo. Non alom ke nanglitum just nanglitum ove atum ke career aphan chematha-o. Boyfriend ke non alom ke just a part time business asonsi ilitum thekdam. Mane, so non ove atum, non nanglitum a-generation si alam chethan he. Mane, either business klem long nangpo, either independent di pine mena keng charjap lasonsi ilitum thekdam long. Laso aputhak pilo puji. Lake puji pute non jo, neli pinso chingkilo mati, laso pinso nathu feelings po non ajat ason achi-invest-olo kali mati. Ke laso pinso abang granted nang-en-opo mati. Khoset titilo, amatsi pinso ahin nathu ke interest avepo, life si lang. Oh, ke life si methang lang. Life ke kosonsi do kangtung ma, ili methang si chechini mati. Ke ladak po la pinso nathu abang ke lasi career important pirong titilo. Oh. Pinso pupe arloso pupe anuttin ta lo mati. Lalo, lalo, lalo. Pinso atum pusita la kephotang atum pulo pute arloso kechingki kelo pu mati. Nangli ahin pen Karbi Anglong pilo thekdam long? Plang-o, develop-o, mane kopilo nangli puji, average kopilo nangli ahin pen? Kaprek district pen langdamlo pulote. Kaprek district pen pute development ke dolo, Karbi Anglong ke puji pute. A-district kethe-o puta kali mati. Tame kenangji an ke dolo Karbi Anglong abang ke. Bang adim dam jokplot an ke he. No. Industry do-o nangji ma nangli ahin pen mathadam? Neli puji abang ke do-o nangji pupe hen tame non ason chongdat thai ave lahai ta siksak-o mati di. Do ke do nangji, do-o nangji pu aphan kali. Sitame akethe kethe hini kethom lason do ni. Athema ilitum, nanglitum generation ove kimi atum. Penang an atum so-arlo noi sopinso noi Bangalore, Delhi, Kerala chongdat dam, damlap, damlap titi. Pulote nanglitum ove non council aphan thek, non council thekvet, a-power bihek, voreng ahoi pi un-e, di bill pi un-e. Pulote nanglitum ove frustration si ma pen ke. Dolo, non pilo klempo, nalo dampo. Honglong ason ne lo charli bom puta part time choklem athai do kali mati. Non ilitum dak along ke ave mati. Petrol pump along chal. Oh. Kecharli pulo pute ke petrol pump ta dak ta nangpiji pu he nangpipe mati, non ason alom lom vet pajat ke nangpipedetji mati bang ta. Salary ke poisa ke akejoi le vang kali mati. Oh. Lalo amatsi lalo part time abang hedi ho klem thai avedet. Lalo, lalo. Lasi do-o nanglang pajat neli matha teng. Nangli ke petrol pump along. Klemdetji. Nangpi pinso tu vang lemdet po. Kaprek kaprek bike, eko bike nanglun tha jangthu bo ne thai dam po. Ahemphu aphan abang ke hedi. Oh. Customer ne vanpo. Salary ke kaprek pen nangpabat noi. Lalo, nelitum penang an alam chethan odi. Pini ning aklong pen, pini ningje kangtung ason do ma? Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Neli puji abang ke ajat ason pusitame give up ri lapen kipuji abang ke la social media along abang he. Lasi lapu ahin si neli bai pudamji, ke-troll tangho, kiputot lahai abang ong ong. La social media along abang he, lahai along invest ong pajat monit atum he. Lo charli lahai chelang rong te mithusenji, kopisi future klemji ma ba pini a-line kecharli lahai he. Non abang ke social media along po la nane inut bak pine chokchechet pote daksi kachipu po daksi pajut, di. Prong putiti mati di. Labang kali mane la kecharli lahai he, lahai ahin nathu le paphrang rong te me thusenji ma. Lalo, laso apotsi, laso ajoine si social media ban nangji pu bang Nepal along ke ban di, Instagram pin ke ban bang. Already 19 student, 19 mane riso ejang atum apran sitame dam nanglo. Hadak ta non ta protest bomlang. Lasi, laso kache troll ong, laso feel bang phalangno ong apotsi riso ejang atum aphan isi awareness aphansi alangtum ban nanglanglo he. Sitame unji ne un-e ne lake non thekdam longlelang atum abang ke. A picture clear kelang lasi, ani pu ason ta ahoklo. Ekdom social media ke dam nangji mane si 24 hours angbong at least, malomso apor ke ilitum ta pu dam me sitame ladak loksi nangli apor ekdom ha nangli keng chimi pen ha nangli chu jeng ana mane jakong horang apor dak ansi chipila pulote lake lalo. Lapen ako non lom penang an thekdam longlo monetize. Monetize ajoine, hangram jo sarpimar sarmar oso. Welcome to my blog, welcome to my blog. Lasi ko-ansi justified lo laso tangka somewhere ajoine. Neli abang ke Facebook abang ke he. La-an active o-e po pu thekthe de Facebook ke. Bang atum pu ke la ajak atum chethan do he, Facebook along henlo tangka earning kejoin nai ke pupu la-an bai chinidunde. Anke la ajak atum abang ke Instagram along followers dolo pu do do mati. Neli ta do-o pu ke chipupe he. Anke do mati. Anke. La-an ke do mati di. Anvet apot pada account monetize kori no tangka longpo pupu. Longle. Neli puji abang ke. Instagram along ke di ho. Lapu la brand atum non ason collab vangpo, paid collab, barter collab, lahai do do mati. Lason pensi brand atum si tangka nangpiji jat hadak ke la Instagram atum nangpipe. Ahoklo. Lasi ti jole nangthan puta joklu dunli. Nesi nangkethanlo. Neli ke earning longtanglo mati la brand lahai atum pen isi hini vet seta he. Instagram pen nangpipe non brand akimi la kakhuli lahai atum pusitame nang approach po. Ba non ason nani store akimi khuli, shop akimi khuli tangho lahai sitame kangpu ta nang approach ji mati mane nang promote pitha pu jat he. Lason nangpi chot jat chotji Instagram along ke. Hala celebrity atum an bai chinidundedetlo he. Instagram atum pe ta theklo, but non ili aphan ason abang ke pet pe. Kijutsi, nangli ke penang an food ahin di, penang an mane fast food punon. Nangli Dimapur, Kohima, Guwahati nahok le dam. Diphu kosonlo nangliphan kethekdam long? Aphrang pen langdamlo 10, 15 years back pen non a Diphu pilo change theklong? Nanglitum jongsi Diphu damlo pute dak vur dam meme, dak chonam dam meme, lason quality dolo ma non Diphu? Dolo. Aphrang pen mathalo pute aphrang kecho adim ta ilong long ni pen dak loklo mati. Ke akimi kimi hormu non ason KFC lahai ke hong damlo pute chodam long mati. Non Diphu pute ave non abang ke dolo mati lahai ta dolo, kecho dolo. Pata. Domino's tame dolo. Pini helang nelitum kechodam. Ne bro pen. Attack dam dolo bo. Kosonlo, how was the taste? Delhi atum ateng ma, mate Dimapur, Kohima, kosonlo, halatum ateng ma? Kipuji abang ke ekta ave da flavor mati kecho he. Ta chomepik anlo. Te non abang ke ajar ahin tame Diphu ta non abang ke don rap mane, lalo, mane khelo jirpi jirpo vang pusitame pon melo. Lalo. Di, ilitum Dimapur dam tengai nangne lo. Lalo. Aphrang ke non ason piri chinamji shopping puta. Lason ave mati mall damji ta ho, avelo. La market along pon re chotlo mati lahai along lalo, ke nahok ta lahai piri abang ke long mati. Lalo, lalo. Lasi apor alam ta do, nangli ta kedam nangji loving apot, penang an alam chethanlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame, ilitum ani lo, ilitum angjir lo. Alangli sitame lun lam di, itum jutang jubat along, lam arjan along, sitame penang an nangchepaduk pi abangpi lo, pen alanglitum Ingti hem hemtun anokhum do-an aphan sitame ansose pu men pulok achethe pading lonang. Pen ani Kiron sitame kaike mata angsong kangtui lapen kaike mata khei nongme, nongme kevan pithekji aphan pen amena career sitame ansose akai dingpi rengcheji aphan Arnam ahirjume pajirdunlo. Lasi nangliphan sitame pini labangso studio along 1 hour sose lo bondi ilitum chingki chethan labangso ajaime. Lasi labangso apor nangli nangchipi apot nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nangphan kero pi parjilo. Alangliphan ke nelitum appointment ke-en non het pen kailo, penang arni ding dolo. Amatsi alangliphan, alangli kaita busy pu nangkoklo, alangli lifestyle ta di, anuttin ta private lifestyle do, bang ta mena di, alang apor chelang lang pu pong ke kaike mata chetonte pe pini abang ke apor ke melo nelitum aphan ta, lasi alangli nelitum studio along kevang apot alangliphan choro parsi tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, lapen nangli fan atum aphan pini puji ma, kijutsi? Neli puji ke non ason le nangchinghon ikver non, nanglangdunbom non. Ke neli non YouTube ta ingpu dam ingpu po. Vlog semar po ma jalo he, lasi nanglangdunvek non. Lalo. Alangli YouTube channel ta ingpupo ta ho, lasi ahok lo, YouTube channel ilitum nonsi lahai ahormu ke ilitum nonsi me kephrangdun lang, bang bang nat ke lason YouTube channel pen penang an ahem ari chikim ta chikimlo di. Oh, ilitum YouTuber langdamlo pulote dak ilitum Assam along ke halalo mati keduk kelak aphan kelang, homoi Gogoi pu ne pine di, lalo lapen hala pimeng te, non Assamese YouTuber do mati. Oh, Dimpu. Oh, Dimpu Barua. Alang te, di alanglitum sitame penang an. Ilitum Karbi Anglong ke pu parlamli, pimeng te hala Hanse Sangho. General Son, Jinu Vlogs. Jinu Vlogs, Jinu Vlog. Alanglitum sitame penang an YouTube channel pen tangka maha chepalonglo di. Lasi ilitum ingtonte de nangpo content abang kaike mata, lasi ani content abang ta la kosonlo, la wrong number pupu abang ke sema de den ta. Oh, lalo. Ne laso apotsi di, akimi number ke deng ai he, new number unknown ke. Oh. Wrong number pupu nang call pu mati di. Oh. Soita soi phuret pu mati di. Ke ili ahut pene lonson family lo pu ta dodo mati. Oh. Nangchobai po lam hai he. Lason titi ta dodo mati. Oh. Lasi unknown ke deng hai he. Mane lason prank call. Pinak na prank, prank. Oh. Kiphudun tanglo. Prank. Nephan nangkehangdun ta dosetlo. Oh. Ne ke hem alongsi karjudam, nepei aphan arjulo, chinine pulo. Oh. Ne ong nephi atum aphan anta arjulaplo, hapu asor ta ho lason lason arjulaplo mane he. Oh. La prank call nangkurilo ne ba ahok tingkoklo. Oh. Nangthanthe mati. Lalo, lalo. Lalo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan chepadi iklo na. Tangte kardom chipilo na.